Ngai uvin, ngai uvin. Ka kum 64 jou ahi. Seilou ding kati ahin. Nahe nadi uvem kati ahin. Akoi, akoi. Kei sanga chingja, thilhe jo, bolthei jo, nakisa soh kei uvin. Kuki atiu, Tripura ten. Kuki natiu chu adih mong mong e ti hi kahe tan. Hiti Kuki ati lona pen chu, 1600 laiya chu ipi nasei nau ham iti a le. Bengali ho hin. Jan khat le, kho khat abulu uvin, ane chai le, achom a kichon uvin, Bengali pao chun, lou neilou in ganhing tia ana sah u hin. Le, British te hung phat hin, chuchu ipi pao ham tia le uva le, nomadic ati tauvin. Thadou pao a ile a le ipi ham, a in a lou kelou ganhing a vah le, tina ahitan. Atahbeh hin, atuang khu Kuki lengpa tiu Debbarman jong kati le, Kuki lengpa nei ti kit na le, nol katan le ti kit tan. Hiche Manipur a kahung jong le, in nga in gup bep chena, haosa bol ding, ahile job card thema, hita jou le nal a kichep ding, hitabang in aum kit tauvin. Iti kit tam, Moreh a kache kit le, Haolenphai kati, Moreh koma khu, hiti chun thusoh ipi sei kit tauvam, KNO president natiu, PH ati pau toh, HTC president Moreh pa, Jangmang Haokip hin, cha dom lhon in, hitabanga nagam hung kithum ding ahi, nana phal ding ti kit tai ti, kaja kit tai. Ipi meaning a hita chu, nam lamkai kahi, Kuki dei kahi ti ho chu, gamjoh a napan u hita ham. Asei hi namauvin Tripura in Bengali in asei adih mong mong e ti hi, 1960 lai a pat na um tan ahi jeng. Tua Haolenphai atiu khu, smart city bol ding, hectare 3000 ladoh ding, district ni a mi jouse, Kuki jouse delmang ding, achunga Meitei chen ding. Kuki ho lou neilou, neilou a del ding ti khu program agon. Ahile Naidu MP nun jong ipi asei tam, proposal aumpoi ti bolna ding. Central government ti bol ding proposal aumpoi tin aphongdoh kit tai. Meitei hon a private na nahol, nakichat sah u, nakichat sah u. Nagam u lah ding ati uva pu tin central government aphongdoh kit tan ahi. Hijeh chun Kuki kadei ati ho ti, ipi nabol ham tua chu. Nang gam diuva Kuki dei ding bang nahiu ham. Jou le nal ding ma ta na um ham. Gamjoh ding ma Kuki nahiu ham. Hijeh chun, tua jong naja diu chu, hiche keu lou ding, hiche Haolenphai gam keu lou ding, Meitei hon tua hi, Kuki kiti chenna jouse hi, abona ladoh ding ti hi, lungthim neitah a bol u ahi, tutua jong agon u ahi. Ipi asei tam, Ibobi, Naga ho demand jong hi, impossible to the next impossible, ati ahi nahel ding beh ati tan ahi. Kuki te demand jong, Kuki mina demand kiti ipi tam, nisa lhum langa hung soh a, soh lama alhum popo le hithei ding tan ahi. Ipi asei kit tauva, mi ho kihoulimna hi kangai ding ahi je. Amaho hi sotna pat Mizo ana hitauvin ahi je. Mizo hiu ahitan, amahon Kuki adei teitei u haosat ding ahi, phabehseh ni. Hiche kal a hi, agam hi choh a, politics a bol a, bona, suhgam ding, delmang ding, idea jat jat podoh a, marketing jat jat bol a, agam hi, Meitei ho lou gam a bona, achanu jong eiho ji, ajinu jong eiho ji, amaho jong eiho soh a pan ding. Electric in bon a bon ding, gari bon a bon ding, tolop bon a bon ding, tehse chomchan bon a bon ding, hita suhgenthei ding, chenna, gena, mun a koi umsah lou ding, gamlei a thehcheh ding ahi ti hin, Meitei ho lunggel nasatah a thilgon ahi ti hi, keima tan kahedoh in ahi. Ami kihoulim jong nahet lou ham, navel a mi kihoulim jong le ham, Meitei pao kathon, Meitei gam a um kahi ve tau. Ipi ham ti jong um lou. Vannoi meeting ho kavet u ahi je. Manipur nachen hi. Ganhing mong mong a cheng nahiuve kati tauvin ahi. Lamka khopi jong ni, ipi ham nakhopi a min jong le Meitei ho nachunga ipi bol ham hatchang nahet lou piu kavet na. Ipi kisei ham nahet lou piu. Anaho sanga Meitei ho thunei jo ding a um. Anaho bina kichop lot lot. A Moreh a in jakhat che che che, anaho in sang ni che, a jeng na kibol lel khel. Chuti ahile dangpi in lo ta di vem. Ha? Nadei uva Meitei hon, kichepna nei diu chu. Ha, nana mu hina ham. Kigel tang mipi ho. Najinu jong ji, nachanu jong ji, naho so nahi diu chu. Tehse chomchan namu nam. Tuni ahi. Hoitah namu nam, lhasam namu. Ahilou le health card namu nam. Hospital a free nahi nam. Anchang kei a cheng thum a nakichoh nam. Ha? Ahile job card lhasam namu nam. Hijeh chun, phatah a nangai diu chu. Hiche kathusei hi koi jongle chun Thadou pa he ho jousen, he so ken ja so kai diu. Thadou pa va kasei ding. Hiche dungjuia nabol lou uva nave uvin. Nachung uva hung lhung ding kasei kit nalai ding. Hijeh chun, Hatan ngai tang u koi jong leu chun kasei jouse hoilai a jong nangai diu chu. 1960 chun, Aizawl a hin mi 10,000 val meeting na ding hin, Manipur a konin, Home Secretary, Manipur lengpa T Kipgen jaona in, Paite, Hmar, Gangte, Zou, Vaiphei, Simte, Kom, KNA General Secretary Oipu Seiboi jaona in meeting acheuvin, hichea hin nam min nomenclature ipi hiding ham ti kilolna ahin, mi tamtah hin aseiuvin, United Sikkim ti loi aume, Zou ti loi aume, abangin Chin ti loi aume, abangin Lusei ti loi aumin, abang Kuki ti loi aumin, abangin Mizo ti loi aumin ahi. Chuin, Lusei ti jong chu Sasan Lusei ti jong chu Thang ho in chu min ngei poi. Kuki ti jong chu Ganhing ti jong chu ngei na ngai nom u hina ham. Chin ti jong chu Burma gam che hon i jo di hina ham. Ipi tong le vote lha u te, majority vote ati uva, vote alha u le. Mizo chun vote chu majority amu tan. Hichea pat chun ache ho jouse jong chun Mizo in sign abol tauve. Manipur lengpa Home Secretary T Kipgen chun Mizo tin sign abol tai. Oipu Seiboi jong sign abol tai. Chua kon chu Laldenga hin organize abol a, Mizo min a kum nga lutna, achai chai a hi Manipur a hung a, Manipur a cheng mi ho jouse chun sign na kai ta jeh u chun, direct a hung a, amasa Meirang khu Manipur boundary akai hin, Sekmai gal a Karwana khu atan kit na, Pallel a leiya tan kit na, Laika chu Manipur. Chule, che kit na, Senapati leiya atan kit na, Solam a leisan aga ho a, chukit bana, Chahsat, Maokon ho. Chukit teng le, Saiha pho Burma. Langkhat na, Thumlang a che kit na, Tuilong a jui a, Chakakol a che a, Jampi, Buning ho jouse Changkel chan gei a che kit na, Mizoram ahi tan ahi. 1966 ma chu, Mizo in ahi ta jeh u chun gal a ding Manipur a kon hin, Paite le Hmar vang kon poi. Adang se hi, particularly atam pen Thadou ahi je. Mi 10,000 val kon ahi je. May lha sunga chu, 12,000 Mizo Army chun Indian Army, ni gup sunga 60,000 val hi atai u ahitai. Kolasib lai jo kikah chun. Chuta chun, Indira Gandhi in ipi asei tam, UN un ma, ni sagi ni, nilhah pung 5 chan geiya, Mizo te flag chu Aizawl khopi chunga umna laiya ahile, Mizoram independent kiphong ding ahitai ti BBC a vel vel a phon u ahitan ahi. Chuin, ikhat Indira Gandhi in, anu kei kium geh gu a, ka insunga midang thu nei ding vang kanom poi. Danbu, India danbu a vang chun state boina helicopter kimang thei lou ding ti ahi nai. Hita jongle midang kachunga thu nei ding tah jeh hin keiman, aso so gai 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 tante, beyond the law, dan vala keiman na katoh ding ahitai. Athu chu le sei toh tang kate, anu kei kahi atin, Indian Army, ni sagi ni tan, Air Force, go and drop down the bomb Aizawl city. Asak chim ning ta khopi, tim deh tai. Mihem 40,000 val kichai tai. Leiset kichai tokah vela um kit talou ding kibol ahitai. Indian Army within 6 day a 60,000 val thi jong, khopi sepchim jong, avela leiset kichai tokah India sunga um talou ding kibol ahitai. Chuta chun Indira Gandhi in ipi asei tam, 1971 chun, Laldenga hung tan, kathemmona semtoh tahite, atin. Akouvin, a map pu ho, sem ho chu apon, 1971 chun, North Eastern Reorganized Act, section number 6, Sah solam gamkai state ho, avela kigop khom kitna Act kiti um ahi. Act number 1 Assam, 2 Nagaland, 3 Meghalaya, 4 Arunachal, 5 Tripura, 6 Mizoram, 7 Manipur. Hiche Act 6 na chu, hiche Senapati leiya pat, lang sese, Mizoram sese, MNF government chu handover na bol ahitan ahi. Eiman het diu ti, man dan na thu sei lou diu. Hita na pedoh ahitan. Chuin, Naga ten, Southern Nagaland na phong mong, na phong mong ati ati jeng tauve ahile, BJP government hi achoudoh uvin. Chutan BJP government hung tan ahi. Kum 2003 chun, BJP Prime Minister Pu Atal Bihari in ipi asei em, North East seven state na hi nam 90 val na cheng uve. Nam 90 val cheng na hiuvin, mipa khat chun mi 90 val chu adei jouse apeh thei lou ding, peh jong peh jou lou ding ahi. Apeh lel lel mi ho chu gal hung soh ding, kithana, kimatna ajon teng le apa chu hung kithat ding ahin. Hitabang ahi ding tah chun chu ho chu ahilouna dinga chu, 1971 lai chun, Indira Gandhi le Laldeng in North Eastern Reorganization Act section number 6 boundary ana sign ana kai kalval ahi. Avela seven state ho inch khat jong kisuh jon kitou chon talou ding ahi tin. Naga lakh 2 val thip be tauvin. Chuta chun, iti kit tam, L.K. Advani in ahung ding ati kit in, Home Minister pa achi abang bang sei kit ta thip tauve. Athumna in, Abdul Kalam scientist, president hung in ati uve kou kit in, aman abang bang chu aphong kit tai. Chuta in central government in, Zoramthanga, nang chen nang kahil chen u, Muivah khu cheng mai atin, asol kit tauve. Chuin dining table a chun vannoi pumpin TV a vet lai ji, ipi sei tabang. Muivah in, "Now I should declare Southern Nagaland," atin ahi. Chuin, Zoramthanga in, "Declare it right now, but according to North Eastern Reorganization Section number 6, boundary demarcation should be justified." Athip chet tai. Itin ama jong le, Senapati leiya hi thu kitan ding ahi, boundary kikaisan ding ahi, ti amu tai. Muivah thip be tai sei ding tapoi. Naga te thip be tai sei ding tapoi. Tunia thu kasei kamo sei lou pi chu. Ei seisa khat um ahi chu. Seina ti khat um ahi chu. Thuphong khat phong ta ei ti hi chu. Phat chomkhat leiset na dinga ei koi ahi chu. Akhon ni chu. Thuneina hi chu kakhut na um ahi pen la sumil lou diu ahi. Hijeh chun hin ding nadei a, leiset a jong hin ding, tonsot na hin ding, Mizo kahi tai tia naphon ding ahi. Tua jong, Thadou student hon nahet diu khat chu, association gangtah, MNF office a che diu, party level a che diu, hitia chu, 1971 na map line demarcation chu, xerox na galah doh diu, hitia chu, len tah tah a, adung avai feet 20 cheng len a, natah diu, Kangpokpi, Saikul, Moreh, Sukonu, Lamka a hi, lamlen laitah natah uva, mi jouse mu dinga. Since 1971, Indira Gandhi hand over this land within this boundary line to the Mizoram government, tia, signed by Indira Gandhi and Laldenga tia, natah uva, len tah tah nasut uva tah, natah jing diu ahi. Hiche tilouva nahon gam protection nahin diu lampi dang khatcha umlou ahi. Nagam kingan diu, Meitei min Kuki ahi chan uva kabol diu ahi ti tauvin ahi. Kuki pam bani na touba ta da na. Mizo ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ Kuki ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ chance ꯂꯩ ati lou ahi tani. Kuki dei ja chan geiya chu amaho hin min het su. Langkhat a Naga hon het doh kit uvin. Chuti Kuki dei lai chan uva gam u suhset ding ti kit tauvin ahi. Hijeh chun lang tua hi. Mi jouse hin Kuki dei lai tah hi. Thanks la ban che che jeng diu. Kuki deilou te lou vang chu upai. Mizo kati lou vang chu mi, Mizoram government umsa ta te accord umsa. Mizoram accord boina sem nu chu Indian Army lakh 14 tayari hi. Lakh 14 atol lut jeng diu kham. Prime Minister sign bol khat kham adeilou. Ati jeng a ban tan ngam jeng diu. Ready a um nalai kit diu ahi. Hijeh a chu, koi jong le ven, hiche 1986 ma chu, Rajiv Gandhi in, who are the Mizo, accord na khu Article 22 tama khu, Poi, Lakhel, Mara, Charai, Pang, Lusei, Dalong, Reng, Rangkhol, Bete, Malthum, kiti ho, Thadou, Paite, Hmar, Gangte, Zou, Vaiphei, Simte, Kom, Chiru, Chothe, Tarao, Koireng, Purum, Likli, Saram, Anan, Maring, Majon, Lamkang, Koipu, Monen, Monsang, kiti ho jouse hi Mizo ahitai tia min Rajiv Gandhi in sign abol ahi. Madan madan a thu ma thei thei lou pi to. Vet diu chu. Jong sa te, madan madan a. Lekha kisun pa bou chu Supreme Court in jong laitah thutan pan bou, laitah thu atan ve bou nai. Eima madan madan a semthu a thu sei. Na thep, na thep thei dan jong semthu a, khat le khat ga su, tua thu jong ga su. Government in accord itobang a sei ham ti pa bou chu lai chu bou thutan di bou bou nai. Eima madan thei chu maltum ne na bou bou nai. Hijeh chun, koi jong le chun ka thusei ja ho jouse hin, kati, hiche eima private thu ahi tapoi. Government accord dungjuia thu kisei hin, hiche kijui lou le mol neh bou ahi ti na kihet ding. Na kihet lou le thil lah lou kelphoh na hi je. Na nop na da kibang a thil lah lou kelphoh na hi je. Ahung lhing jong kasei kit nalai chu. Tua jong kasei ta. Ahung tu masanga jong kasei ta. Tua jong kasei kit. Kuki na dei lai jeh uva chu Meitei hon chi chance ka lau ahi ti ta ni. Mizo hilou vang, kihon jou pouvin jam te Mizoram government ma ta India government to, right thakhat na nei khom ta jong kihon ima sei thei pouvin nge. Mizo hi Kuki hi lai se vai, ka ban che che diu, a gam hi. Lungthim tah ka the cheu le mi, mingol ahiuvin, sum dei ahiuvin, ka lamkai ti ho sum in kichoh uving kating, sa in kikaisah in te ta te kabol, kabol, kabol diu, agam pheng pumpi kachoh jou jeng diu. Agam katou phat teng le, aji teu kajiu hiding, achanu kajiu ahi te ka, ibai kitin tin, nung la ba, ibai, mit kitin tin ta chu, agam pumpi katou phat jeng le ti tauvin ahi. Tua hung chan gei am ta hi la. Manipur record na, thinglhang le phaicham i kisep ding, thinglhang gam Meitei toh kha le ti. Thinglhang gam a dimset u ahi la Meitei. Mun tina tou pha tau hi la. Hoilai ham na record. Hoilai ham na vet. Hiche hausat di chu men. Naga ho chenna khu Meitei ho in che khat toh kha lou. Kuki kan hing ho hi hausa deh hin. A public ho la tha pi pon. Koi tabang mot phut la phut hi atin. Kom la phut la phut hi atin. Go phut la phut hi atin. Hiche chun public a tha nei lou hin. Hausa pu hin, hausa pu chu mat ding. Ajinu iji, achanu iji. Agam jong, ibai sabai ti ding. Agam chu ta joh sah ding. Tua mi tamtah na joh khu la. Seitol gam jong joh chai gel tau, tau gam nom joh che. Na joh chai u la, gam joh che na joh chai tau hi la. Abona gam joh che joh chai tau hi la. Tua. Hoi an chen tau gam ta. Meitei ho cheng gam ta hi la. Cho hi. Hiche Kuki dei jeh uva tai bol dei hi jeh tia tai kiche mu uva hi ta ni. Na nom u hinam a gel te mu mipi ho. Kuki dei a gam jouse joh a, eima lou nei lou va gam le lei a ta. Na nom uvam. Na nom ham gel tong, mipin gel tong. Hiche keu lou di chu, leiset a keu lou. Thupi tah na pao khu le, IP pa Singhol pa khu na na lut kit nalai. Na nom ta ve chu. Hoina a na chu lam sei ta. Ka ngol behseh ne Pu Pao khu le Singhol lai, mi ngol mi tanang kahi. Tuna pat mi jo kai tai na ti le vang te. Meitei na ja pai jeng di, na kichat pai jeng di. Na vela mi jouse mo ti ja jeng diu. Hei, ha. Chu vang, a ching ta ven ti pai diu. Hei, hoi pia sing kre, sing kre, sing kre ti pai diu. A lo na ma diu. Map line hung kikai jeng, nop le da kibah thu um talou. Map line sunga cheng ho tax kidong kit nalai ding. Khatcha koi lou nai de. Hiche nikho na masang tah hung lhung kit nalai de. Kum hi jan ka thim ahi. Pao khu le jong mingol na ti uva. Ka lunga ka dalha ahi Manipur hi. Ahile mingol kum ja ka dalha i na ti tam tua hi. Iti na gam na jo jo mi jouse cheng ta hi la. Hang, hoilai ta na chi nam. Ho thei a kha thei um lou. Keu limpi de dia na ga kichi sa kit nalai koi jong le. Pu Dem Gangte le Chaida chi ai vanga, puam ngol lom lom pe va song tum pu lo lo a thi. Kum kam na chu tabang. Pu Pao khu sei, IP pa, Mizo gal a ambassador khat na um nei. Sikh regiment na lujang a ta ke hi, a thi nei. Damdoh nei hospital a, jail a kum thum nei. Ale tun chan gei na sei kha lou lai ham nangin jong. Khat deu Mizo a kon na sei kha lou ham. Lamkai len ka hi ti. A lamkai bou, a let bou na dei u. Itabang a man ding ham ti um le. Mi tamtah na sei tai. Oja Pu Pao sei kilet sa hoi tho. Ha, koima cha keu thei poi ti bou sei. Hiti ding na ma te hin di ham. Mol ne en ding na ma ta ti hin di ham. Khat le khat kithana, khat le khat kivohna, sipai voh ham, police voh ham. Mi khat gari bon ji am khat na vela mi jouse mol thu ding. Sipai ho jouse mol ne ding. A jamdoh pa vang pa, jamdoh lou pa mol ne ding. Mi ngol gam hi chu la. Haosapu a khut a voh, voh kit diu. Pu haosapu ipi jeh a na khut bang hai mo iti le. Ja, ke da, jo, wo, ga, wo, kai ti, gari bon ka bol ati le. A ke haosapu khut a voh, voh lou. Na khut a voh, voh ta thu a lai chan nge nai mo. Ipi thu a la, da voh, voh, ji, ga ti. Mi ngol chungnung pen gam a chu sipai mol da ha na ha. India sunga itabang um lou. North East gam a hi, mi ngol gam a itabang mol ha na hi. India sung vannoi ka che le itabang mol ha na um poi, sipai jong ka police jong ka mu poi e. Mi ngol la, la, sipai jong ngol jeng, mol jong ngol jeng ahi. Tua jong mol na nga nga jeng hi chu. Meichang jong na nga nga jeng u. Sipai jong na umpi u chu na nga nga jeng u chu. Kuki mina thil na bol te, na bol ding sa le ma. Kigo, kigo je na kom lai ta sipai chu va le le na mu la vam. Ni sia na ve la va na mu lu vam. Kigo jing jeng ai, na bol ding va re dia mai. Ama vang Mizo kai na tia ba sipai police ma lam ta lou. Sipai ho thanei na kichai dia. Mizoram a Mizo te le Mizoram thenso, hung kile ja MLA 20 lang se, accord ang ka ven, ken jong ka lung la in, Joint Secretary pu, ka pu, if any state has given full state, then and then there must be 60 MLAs. But now in Mizoram state, after giving full state, there are only 40 MLAs. The remaining 20, who are they? Ka ti nei. Koi ham avah nei mi 20, koi ham ta kadoh le. In jang vet jeng ken jong. Army, keiho kai bang kati, 100% right in hung som salam bol pai jeng in. Manipur gam a tua langa cheng ho hi MLA 20 hi pai ji, avah nei. Tua chu, in jo teng a then chu hung kibol in tin gam kop dang kinei jou teng le, MLA 20, direct a MNF na appoint kibol pai ding. Alho kipei thei te. Vannoi toh lho man jing thei. Vannoi pumpi. Chobu kilheng ding. Tin le Mizoram a 12, 30 tam kha MNF mina kai cho ta koma. MNF government kisem ding. Chuteng le Chief Minister ding chu minute 5 sunga ahoulimna chu vannoi pumpi man jing thei. Kum khat sunga crore 10000, thala lakh ima ti le la, hin polut jeng ding. Ajeh chu Article 17, 18 na tama khun, for Mizoram state, fund is not limitation. It could be drawn at any time without any hesitation. Ti kisim lai. Mizoram a dinga chu fund kati limit um thei lou ding. Aphat tina kadei jat, kadei jat amount chu. Boina bei la kila kipu jeng ding ti kisun lai. India accord dang anei lou hi. Delhi tabang, central government tabang banga Mizo ten accord thanei na kinei hi. Rajiv Gandhi in ipi ana sei em, Laldenga, London a um pet chun, Laldenga, keima tutu hin Congress Youth President kahi. Please come, please come. We should talk, I should talk with my mother. On behalf of Mizo people, in favor of Mizo people. Hung tei ten, hung tei tia, athum veina hung le anu thi nikho atan. Anop le da kibanga ama Prime Minister a tun u le. Tin ama sei ding pa tun ta, Prime Minister ta jeh chun, ama khel in Buta Singh athungai ta hi atung chen in, Home Minister in, Buta Singh, nangman Mizo te proposal chu chingthei tah a accept nan bol de tin, hichea kon chun, proposal kihol loi kahi uvin, Thadou la kei bou kahi je, Moreh kam la hi je, koima cha tabang lhu gao, ping jong nam ping, tun chan na ping pouve. Pau Khule Singhol pa vang hi, 1960 ma pat a lhagao hin nei peh kahi ahi tai. Hiti chun, Article 11 na khu, chipet lai ta hin, i kha, Naga te MP hon jong, keiho ka jao diu ahi tile. Rajiv Gandhi, no, nobody is accepted. Except Laldenga and Buta Singh bou ti tan ahi. Rajiv Gandhi a pat a pat ahi chungchang ahi. Asei ding pa Prime Minister ahi phat chun aboi tah khat chu. Ama mong mong asei hi hen lang hile. Danger ding tah chu. Ijeh inem ama asei hi teng le chun Mizo te hi, agam uva sum kiti hi, limit kiti amaho central government bang bang jeng ding chule World Cup Olympic a hung che jeng diu. Chukit teng le America a jong ajoh thei ding, America a jong soh jeng thei diu. Chuteng le Bangladesh a kona direct permission kila doh ding, business center line kibol peh ding tia. Direct a sei jeng ding ahi. Ahinla ama Prime Minister phat chun chu sei thei tapon, keiho proposal dungjuia chu, Article 11 na khu, all the Mizo inhabitation area should be in one unification and also transfer to the Mizoram state. Mizo te kachenna gam jouse Mizoram a nei gop diu, Mizoram state a nei sol diu kiti khu kei a hin. Tia chu ipi ham, keima Manipur a na um a, gal lai a mol nei ong kahi, ka khum mi mol nei ahi, in kihal kahi ve, athi kahi ve, amang kahi ve, Mizo jong nahi sai tai 1960 a pat a. Hia chu jao ding kati ahin, atahbeh in lai ta chun ahung boi tan, aboi phat hin keima tan lekha kathot kit in Pu Deng, Article 11 chu ahi mo dinga la bot cha kei in Article jouse bot kei tauvin kati nahi. Ijeh inem, kahin lo um tapoi kati ahi. Chutah chun Article 12 na khun, according to Indian Constitution Article 3, dungjuia hiche Article 11 kibol ding tan ahi. Article 11 chu ipi tam, ichennau gam, 65 kum a map kikai, 71 na approve kibol sunga cheng mi ho chun, vote lhah dan nei diu, Manipur, chule Mizoram, koi joh chu tamjo ham hicha cheng ho vote chu. Kive ding, 150 seh seh chun Mizoram kadei e tia, vote chu akisim doh ahile. Mizoram ahitai tia, Article 3 hin aphon ding ahi tia, kisun lha ahitan ahi. Ijeh inem, state khat chu direct a Prime Minister agop khom thei lou, nasumil lou ding. Eima matah na thu mat sei sei dam. State khat le state khat direct a kimo gop jing thei lou, men. Leng thahat bang chu leng hilou pi India. MP khu jat khu ni janga ja gum sasi kini khu MP. Khu jat kini khu la. Dan sem hi va khu la. MLA kini MP jo dan sem la. Dan bu kum sia tamtah kisem ahi la. Hiche dan dungjuia bou chu min na atoh ding bou nei. Hia chu, hiche Mizoram thensuh a kaja kit na hi je. Haujakam Chongloi lamkai nan mi gup ache ve, ati ve, Manipur a konin. Ahung lhun hin Kuki in alamto uvin ahi. Hiche a hin, Haujakam in pe seiyam, Mizo Accord kave uve, lamkai ho toh kakihoulim uve. Mizo ahitauve, chutile Mizo ahiuve. Tuna pat Mizoram ahitai, tin aphong in ahile. Tongkhoyang Lunkim Koulou Sakhom pa hung dingdoh in, iti mi pang ibel ding ham antin ahi. Chuphat in kei jong kalunghang behseh in katupa koma, Lalngahlen koma. Tupa ahile Tongkhoyang nanel lou ong. He pu kalunghang kapon. Uisu hin kigon. Nachapang nan gam sihseh uva nahi. Vo Tongkhoyang. Tuna pat na sepai khat in Kuki mi khat ahin voh le, nalol katan nati lou ham? Tuna pat police in Kuki mi khat voh nalol katan nati lou ham? Tunia pat mi khat tehse sumsan amu lou aum a, job card sum amu lou aum a, ahilou ahile, health care card neilou a, hospital a genthei umlou a, BPL card neilou a, anchang kei a cheng 3 a kachoh lou a, kagam sunga, jat dang nam dang hon thu anei ding ahipou, nalol katan nati lou ham, tin kadong. He pu, kalunghang kapon. Uisu kigo, o, uisu kigo uvin. Nachapang gam sihseh uva nahi. Tutuang ka nangai diu, nasei diu chu. Mizo kahitai nati lou the uvin. Meilhei hon nalol tan diu, Mizo ten nate nanei lou nalai ding. Thupi tan ding kakhut nan lut kit. Nanom uvem? Nadei u ham ti chu. Phatah in gel tang, mipi ho. Kigel tang. Tua che Haulen phai keu lou chu. Nalah uva hung lungning tamtah ding nikho sim lou lou ma chu. Ijo teng la thinglhang gam jouse jong hi lungthim nei tan bol an bol la Meilhei ho step step ma hung che diu. Agam pumpi haosa la joh kit ding ta. Ajoh teitei kit diu in lo di. Ka haosa tuan min, Meilhei hon min, policy nei ta hin kou dia tip, ka haosa puan kou kit ding, lungthim nei ta. Sum a hin jol kit ding, crore hijat na peng kati, na gam a hitabang farm bol nge, hitabang ati, sign kai sa ti kati. Atai ta chu la. Hoi an teu ta de. NC Hills lai kati le, abul be, agui be hel ta, kisai de. Abana ka, agui ala doh tau. Nagaland a colony mai mai a cheng mai mai. Imacha din umlou. Karbi Anglong la ganhing nga khuti mai mai lo lo. Hoiya nam ta dem. Kigel ta. Burma dem, Burma din nei tai ding an hi jeng thei dam. Burma chu kitam ne lo ham. Hoiya nam tam gel mong ta. Vo ganhing ho phatah in gel tu ta ni kigel diu chu. Koi jong leu chu. Hijeh a chu, koi jong nasei diu chu, 1960 a pat Mizo kahi tai ti nasap diu. 1971 a pat chang hi, Indira Gandhi in, Mizo te gam napeh doh sa hitai ta, hang ta thu nasei diu. Hichu napanmun na di, napansatna di. Hichea kona nangman, gam nanei thei ding, lungmong a nachen thei ding. Nagam sunga sepai police um thei lou ding. The country which I love best, John R. Rice asei banga chu, gam sunga sepai police, natsat, hahsatna, neh le chah, sil le chen, phung le chang thu um thei louva, lungmong lhamong a kachenna dinga chan kigon diu. Gam sunga ta chu, mi jouse ipi ham, farm langa, itam phu dam, mun the phu a dam, ipi bol a pham. Hitia idea bol a bou khantou ding. Phung le chang a kasalung a lol katan nalai ding chu dong lai de. Kei dum lang hi bin. Adon lou, don lou a thusei. Adon lou a thu to le a thusei. Imacha i jong hilou. Alekha kisun jong hilou. Alekha kisei pham ti jong hilou. Kum 1000 masanga pat a record um tai ti jong umlou. Hitabang lekha na kisun ti jong umlou. Amadan mapenga thumat sei sei. Hitabang ganhing te. Ale tu India government hitabang tam ti jong umlou. Amadan madan a thusei. Jani khoa government tabang policy nei jam, hitabang ham ti jong umlou. Amadan madan a mo pen pen a chang jong. Noma nachen, noma chen na diuva. Gangtah a, Mizoram kahitai, India government in Mizoram a kachenna gam pehdoh ahitai ti nati thei ninga. Hiche houlimna hi kanei, hichan gei, hiche phaten kimel diu na diu ngai diu hei. Thanop bai.